Salamo e lua se fultolu. Ua fatu saina Yehova i le leo leo mamoe o le salamo a tavita. O Yehova o lo leo leo mamoe o ia. Ele aise mea o te mativai. Na te avea au i le mea iai le vau mua o te taotoai. Na te taitai a te au i tawhatafa o vai e tawhe le mu. Na te whaafoisia mai lo wanganga. Na te taitai a te au i ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. E ui lava ina o savali le vanu le ato le oti. O te lefefe lava i se mea leanga. Awa o oe ta te whatasi mau. O laula au ma lo toto o e whaamawhanawhana i nā iau. E te laulau mai mea i le lao ai mau i luma o e ita mai i a te au. Ua e whauina lo ulu i le suau. Ua tau masua sua la wipu. E moni, e muli muli mai i a te au le angalelei ma le alofa i a so uma o lo uola. O te no fofo i le falo i ova i aso e te le lava.